¡Vamos! Cuidado, paso, paso. Cuidado. Cuidado. Ya lo he visto. Un momento. Que timbado allí, mira. Cuidado. A ver esto. Que nos están dando. Justo a la esquina de la casa. Salta ya, vámonos. Cubre. Ahí. Cuidado, Cubre, corre hasta el fondo, Ahí. Allá frente por frente hay uno. Asúmate y lo mata. Vale, espérate. Vale, muerto. Vale. Saco a la izquierda, ¿A la izquierda? Sí, a la izquierda estoy. Vale. Francotirador. Ten cuidado por la derecha, Francotirador, tenemos francotirador. Francotirador no, como llega aquí. Cabrones. Tío, igual que antes, vamos. El Franco lo pesaba. Mierda. Coño. Oye, está disparando el Franco de la izquierda, Ya. No me da. Un poquito más de hop. Hostia, ¿eso era un franco? Eso, uno que tiene nada más en propiedad o siguiente. Vale. Ese no se mueve, si ese de allí no se va a mover para la partida. Si alguien me cubra, avanza un poquito. Espera un momentito. Al Franco, tío. Estamos todos aquí haciendo lindo. Hostia, yo, eso casi. Eso soy yo, después un Ah, vale, casi tú. Uy, digo yo, que nos han lanzado una granada esta Esto de... es un sonajero, tío. No sé dónde están. ¡Vale! Y ahí hay que poner algo, por ahí entraba por la catapulta. ¿Dónde? ¿Por aquí?
llega desde allí, Guillo. Esto es increíble, ¿eh? No te llega desde allí, esto es increíble, Guillo. No puedo salir, tío. No, está aquí a mi izquierda, Guillo. En todo el medio, ¿lo ves? Espérate que eso lo arreglo yo ahora, hombre. Escúchame, ¿sabes dónde está? Justo ahí enfrente. ¿Lo ves? A ver si le va a abrir la cabeza, Guillo. Yo que le va a abrir la cabeza a uno. Vale, tú. Este está loco. Me va a abrir uno la cabeza. ¿Alguien me ayuda? Sí, yo. ¿Muerto? Muerto. Vale, yo creo que tenía, te daban una vez y volvía a entrar. No. Cuidado, paso. Lo tienes justo enfrente, ¿lo ves? Por la esquineta. ¡Dale! ¡Cabrones! ¡Estoy vuestro! ¡Vale! ¡Pero cabrones! ¿Cómo está la cosa por ahí? Me he cargado que estaba detrás de la hierba. Eso suena a plástico, le dan todos los ojos, vamos. Voy al muro. Estoy cubriendo el lado izquierdo del muro. Vale. Justo enfrente. ¿Tienes pistola? Justo enfrente. Enfrente justo, la ventana enfrente justo. Ya no está. Sí, está justo ahí enfrente, Ventana justo enfrente. Vale, muerto. Buena esa. Yo eso no me he enterado de nada. Antonio Terrero, si tienes una granada, avanza, cambio. Yo tengo granada. ¿Tú tienes granada? Vete con Chove. Cuidado. ¿Dónde está Chove? Enfrente. ¿Dónde está Chove? Suelo. ¿Dónde está Chove? Avanza al olivo. Vale. ¿Y yo dónde está Chove, tío? Vale. Hostia, llega la granada. ¿Dónde está? ¿Tienes foco de cobertura para tirarla? ¿Dónde está? Pero dime dónde está. ¿Dónde están?
Te voy a dar poco de cobertura, espérate, ¿vale? Vale. Mira, avanza hacia allí. Van a tirar para mí, pero espérate que tiren un poquito de bola. Yo voy a sacar el pescuezo por aquí y me dispararán como lobitos, ¿vale? Suficiente distracción para que tú te acerques por allí y la tires a la caseta, Vale. ¿ok? Ok. Pero vete posicionando cuando yo te diga, ¿vale? Una. Vete yéndote, vámonos. Rápido. Coño, salí con cojones para afuera. Hostia, tío. Ay, que me hace falta. ¡Muerto! Señores, estoy justo enfrente. ¡Sale!
¡Coño, ya era hora! ¡Yo! ¡Hostia, tú! ¡Y yo! ¡Media hora ahí enfrente, tú! ¡Hostia puta!